Kuki PHURUP ki MAHEIROI luf singna ASHENGBA MAHEIROI luf OIRAMLABADI Linthoingambi AMASUNG HEMANJIT ki THAWAI MANGLAMLOI dabani Kuki ki MAHEIROI luf sing di Narco terrorist OIRAMBANA MAHEIROI ani adu lekhidabani haina MOIRANG ASI ki MLA THONGAM Shanti na phongdorakli wafam masing asi all MOIRANG joint students na sinduna MOIRANG ASI ki MLA THONGAM Shanti da memorandum pisinbaga mari lenya na phongdokhibani memorandum adu pisinbagi damak masing yamlaba MAHEIROI sing na MOIRANG multi-purpose higher secondary school dagi horaga MLA THONGAM Shanti gi yum phauba rally amasu satki MLA THONGAM Shanti na makhata aduna hai housing MAHEIROI sing na pamliba demand achumba wail adu soidana phangangani achumba wail phangana bahona bada angamba thaugai logani haina su mahangna MAHEIROI sing da thajaba piki adu aida mayang gi myota boila marang gi myota boila aida mayang da thajaba thamjari adu di isa sing pamliba justice अथुबा मतम न पीन नबा ई बाइट सुगम लौगदी अदु कादा मणिपुर प्रजाभिया द मलेमदा जस्टिस तु दि फुगब फोंदो सातो खुदाइ बु सिंगबदा सिगम पनिशमेंट फंगेबदो सबसानो पीन नबा ए होदान गदी अबदे सादा मदुगी बाइट लौरगा चेलगा मदुगी पनिशमेंट दो अथुबा मतमदा वरतनबा सबसादा ई फुटगदी हेबदो ए मणिपुर प्रजाभिया द अबदि साथि संकल्प फुनमुदा ए मगैदगी MAHEIROI sing aduna MLA da memorandum pisilaba matung MOIRANG kaithel fauraga laktuna MOIRANG police station da amuk thomjin ki mafam adu yoroba matung MOIRANG police station ki OC MOIRANG Rajen Kha nganbada su memorandum amba pisin ki MOIRANG police ki OC Rajen Kha nganbana hai MAHEIROI sing na pisilakli ba memorandum asi police ki makok thongba officer sing da yawana ba thaurang tauragani loina na MAHEIROI sing na changsili ba khongjang asi achumba lambi da changsin biu haina makhata ki अकोई की लाइव छात्र ऑर्गेनाइजेशन में हम की बफम दा मोइरांग ओसीमा होइना कोई लेइबा तोइबा लो एंड ऑर्डर दि लेइबा सिचुएशन असिदा एनी थोलक पकुदि मक्ता छात्र ऑर्गेनाइजेशन में हम दा फजना ताना रगा अकोई की सोइरोइ दब माइगैदा पुन्ना खोंग कांजन बदा मयाम वा ताना रगा नमक सबगदु आइगी साइड की मयाम का ताना नगनी हाइना ई छात्र ऑर्गेनाइजेशन में ममांगदा ई जगह आइबदी आइगी मोइरांग थाना न पोलिबा मनुंग लेहिबा छात्र ऑर्गेनाइजेशन एने अखोइगी सेसो सिंग पुल्लगा थबक तौमिनगनी हाइबसी मतंग आइगी साइडगी थमजरी MAHEIROI sing aduna MOIRANG police station dagi thoklaklaba matung MOIRANG multi-purpose higher secondary school da halaktuna rally adu lotion ki ngasigi rally adu da MAHEIROI sing na MAHEIROI hatpa yaning de MAHEIROI hatpa dandi PU we want justice RAF ki thawong yaning de haiba kholau kya sulauki